Pe tyvy oñemoĩhague Jesús rete opyta nandi. Mbohapy ára ojekrusifikahaguépe opu'ã omanova'ekue apytégui. Oikove ha oikese nde rekovépe. Che ha'e pe jeikove jey, ha pe tekove ojeroviáva che rehe omanórõ jepe, oikovéta. Ohasáma haimete 2000 años Jesús opu'ãhague te'õngue apytégui. Katu oguerekóva tuichave ha ipu'akave arapy peguágui. Umi tendota jejapo ymaguare oikove ha upéi omano. Rreikuéra ha mayma karai arandukuéra oikove ha upéi omanónte avei. Jesús katu oikove ág̃a peve, araka'eve ndoikói pe ijejúichagua, ndaijojahái, ndaijojahái. Pe Biblia he'i ñandéve María imarangatu rupi ou hague. Hekove ndaijojahái, hekove ohasapa opavavépe, hekove potĩ angaipa'ỹ ojapo milagro tuicháva avave ojapo'ỹva araka'eve. Pe iñe'ẽmondo ijojaha'ỹva omyasãi mborayhu, tekove tyai ipohã ha tekove pyahu rehe oĩva oñemomba'ekuaa Salvador Jesús ijárarõ. Mamo og̃uahẽhápe iñe'ẽ osẽ tekove pyahu, jerovia pyahu, jeikove pyahurã. Imano pe kurusúre ndaijojahái ojapo 2000 años, Tupã arapyjára ombou Jesús-pe, ta'ýra ha'eñomi ojekrusifikávo kuimba'e angaipáre. Omano nderehe. Tyvýgui opu'ã jey ndaijojahái mbohapy ára omano haguépe. Oiko pe mba'e tuichaitéva mombe'upyrã, Jesús opu'ã jey te'õngue apytégui. Pe inacimiento, hekove ha imano, ha pe ipu'ã jey ohechauka Jesús ha'eha añete Tupã Ra'y oúva arapýpe opavave kuimba'e ojesalva hag̃ua. Kóva ko Kirito Jesús oikove ko'ág̃a oikese nde rekovépe ne angaipo'o ha ome'ẽ hag̃ua ndéve pu'aka ha tekopotĩ. Ehendu pe iñe'ẽ. Peju che rendápe opavave peẽ pejejopýva tembiapo ha mba'e pohýipe. Che pomombytu'úta. Che ha'e pe tape, ha pe añete, ha pe tekove. Che rupi mante ikatu oñeg̃uahẽ che Túva rendápe. Pe Biblia he'i opavave pene angaipa ha penemomombyry Tupã yvágagui. He'i avei, Angaipa rembiapo ne ánga jukaharã. Tupã rembiapo katu tekove apyre'ỹ Kirito Jesús Ñandejára rupi. Jesús omano ne angaipa rehehápe, ko'ág̃a voi oĩ oike hag̃uáicha nde pype nde reko sãmbyhy hag̃ua. Péina ápe ahenói aína ne rokẽme, oimérõ ohendúva che ñe'ẽ ha oipe'a hokẽ, aikéta hógape. Reñandukuaa hag̃ua imborayhu ha iperdón, ha rereko hag̃ua tekove apyre'ỹ, tekotevẽ rejapyhy Tupã sacrificio ne angaipáre ha rehenói toike nde rekovépe rejerovia rupi hese. Kóva ha'érõ, hi'ã ne korasõme ikatu reñembo'e jeroviápe ha Kirito oikéta nde rekovépe. Ajerure ndéve chemoirũmi ko ñembo'épe. Che ha'éta tenonde, Jesús, aikotevẽ nderehe, ne marangatúgui remano kurusúre che angaipáre, aipe'a che rekove rokẽ ha romog̃uahẽ che Salvador ha che Járarõ, eisãmbyhy che reko, ejapo chehegui pe nde reipotáva. Amén. Ko ñembo'e he'írõ ne korasõ oipotáva, ejapo upéi ko ñembo'e ne añohápe. Che ha'e jey aja ñe'ẽ peteĩteĩme. Karai Jesús, aikotevẽ nde rehe. Tuicha che mbojerovia remano rupi che angaipáre. Aipe'a che ánga rokẽ ha romog̃uahẽ che Jára ha che Salvador. Ejapyhy che rekovesã. Ejapo che rekovégui nde reipotáva. Amén. Ko'ág̃a reñembo'émarõ jeroviápe ha remog̃uahẽ Kirito Jesús-pe, remoinge nde rekovépe, ikatúnte nde py'aguapy reikuaáre oñe'ẽ me'ẽha ojapótagui rejerureva'ekue ichupe. Rejeroviava'erã avei neperdonámaha. Nde ha'eha Tupã ra'y ha rerekoha tekove apyre'ỹ. Reñandusérõ pe tekovete henyhẽva Jesús mba'ekuaágui eñe'ẽ hendive opa ára ñembo'ehápe, eñandu imarangatu nde rekovépe remoñe'ẽhápe pe Biblia, ha eñembyaty ambuekuéra ituparayhúva ndie. Ipahápe nemandu'a katuĩ imba'e porãite ha imba'ekuaaita rehe. Ndapohejaichéne araka'eve ha ndacheresaraichéne avei. Katui aikóne penendive ára paha peve.